Ya, ala pena teman-teman matu kami dari membatai, nah yang lain kemudian malam mai-mai, berkali kali noho yang mai te tau malang, oi buh kau wait katu saya ini, Malo lo jono hai. Ole ya makal kako proklame aloia lo fiona Palemia. Ai makoe ikelo aku le penga ka failang ese le Palemia o le kamana Palemia ile usupese ole ka ko karaoke I pe fai na poinga paki ale pas le na pai ngai mako makamaka aku ile usupese ale li Palemia ese mangai tenga poi mai si pongo ang kawa ko ia le Palemia ia na usu poi au pese le karaoke e mangkua I fiki I nendi ya Malo la le Palemia al kai ni eu pa ali ka ko dei ako mai le au malanga o nga pa wa le ka ko kai au pa tai la Taliga satu sudah main Palemia Pamela satu apa kali yang minta tu ya olha pafifi aku le au siva au kalabo anu kunonu mole ala alfanga kako I talikilang ani mego tatu Tama tele la ni keli taki mai go nami ni helo tu proklame ka gua ta heko ni
Tokelau, Tokelau, Tokelau. Hallelujah. Tamanai te rai, ua wakatai, ki tātou me, e te ahe te ne, ua rema wea, ula malo
Malo lawa le musai da mulang le yamka lo ia ka ko kalam ai pa lo aku le mulang ko kalam o le aso nei ka yao ma le aso mafua lo i tonu le ato na yo luma pai titino fo yai e ya ko kalam le aso ako nei ka yao ma le aso mafua ma falinga nga ai la ka aku ka ko mai pese pa kan kali ai le Ana leo kupoe. Taliga. Malo hobi de hai. Tokelau. E de toma vai na coito, de mai ko kapatali mali, pada to lo lo de. Jangan nuku hamoa ye lo to vai na patino ka vai hobi vai de lau ma ni la to bang te ko ka mai lu ta to patali mali. Ide malu lo Tokelau. Malo jon hai. Kiki lu tadi tu. Kaya ho ina le mai ke kama. Kaya ho ina le mai ke kama. Ni kita tahu kama. Malu lo Tokelau. Orang tahu ka alo tu tahu. Hala ki babau. Kai mata ki pale o Tokelau. Ite ulu henua e, tae au ka haka tiu te matanga.
Ka hoti mai ko te ngalu tau. Tō waka ke hau i te ngalu tau. Ka hoti mai ko te ngalu tau. Tō waka ke hau i te ngalu tau. Te pā te pā ko ia. Ka horo te pā, na hei atia. Te pā te pā ko ia. Ka horo te pā, na hei hoa ua. O ke mangaku o lea ua malu maungu le pangakia. O pa ufo i kua au kua manu. Au au manu ka ue, le malai o Taliga. O ngā o lea ua whiu mai le whionga le li Palemia o le Malo kuko kasi o Samoa. Le whionga ia la uri al mali toa pro Taiwao Fosi Smith. Pa pena fui le malu o leo malanga mai Samoa. A whiwhio mai, makala mai ao. Kako polkalame o kako kai ao. E mua lava on sis kako vi inga i le rofa tu no tato li. O lea kuaku lea wanoa i a patele Marcelino. Sei fai mai tato takalo a maka. Pa more lau whionga. Ia, patuloa tuai, ele o o patele Marcelino, o au ki a kono Salsio. E mua na o taia le tu faitoa, e pei o le Feiloaiga na i lava o Tumalama. E whaingata upa ia o ainga o tuku, o ainga o nofo, o ainga o papa, o ainga na tu whaiwha. Ua iso i konga usu, whaiva o Manusina. Ua siri ofe whaiva le ngātai whale. Ina ua i whanua mole manuia al whainga malanga lau whionga le ri Palemia. O le Malo tuto o tasa Samoa. Lau sunga le lauri mali atoa. Le ua te apolota i wau Forces Net. Male whatua i atu pea. Numela mua numela tasi. Heather Smith. Ai mai se whai ngā malanga mamalu. Tā wau ese. Au nei o tātou fui whaatasi langa le lei ma le lofa le tua. Wa tūta ai nei nu o mana ia. E wha moe e pēo na lupe mai. Whau au whau pō. Au nei o tātou o oi whatseu. Ma se e ma au mali. A whio mai a. La tātou wala au i la nganga o tātou tua. Ina ia wha pēnā o nā. A whio mai. E tātou te wala au mo ana whamnuianga mo tātou. Ia, nui, tāpina mai tātou pes, ta mole. Di suafar te mā, mole alo, mole ngang ko i... Mio,
Our Heavenly Father, we thank you for this blessed day and for the safe arrival of our honored guest, Prime Minister of Samoa, the First Lady, and their esteemed team to the shores of Tokelau. Lord, we acknowledge your guiding hand that has brought them across the ocean, and we welcome them with hearts full of joy, respect, and love. May this visit be a time of unity, understanding, and shared purpose between our peoples. Bless their steps upon our land, the conversations with our leaders, and the bonds of friendship that will grow from this meeting. Grant them wisdom in their duties, strength in their service, and peace in their hearts. We pray for the calm seas, fruitful discussions, and a spirit of harmony that reflects your will. May your light shine upon them throughout their stay and guide them safely back to their homeland when the time comes. We ask this through Jesus Christ our Lord, who lives and reigns with you, the Holy Spirit, one God, forever and ever. Tengok tamana, Taliga, jangan tapu. Urutono mai di Malayo Taligilangi, the Honorable Prime Minister of Yonga Lauli, Almali to Protaiwa Fosti, Male Faletua ya Heta Tupea. Honorable Tewa Muli Letunga Fasti Toma, Honorable Moefa Wowo Julius Akui Tafunai, Apionga Fiu Fauratane Bonifa Sio Vasa, Apionga Tila Fono Hanta, Apionga Taituave Varoanga Iona, Apionga Rafaele Laki Sipone Lamositele Sio. Also like to acknowledge the presence of the Administrator of Tokelau, Andre Van Hout, Matamalo Awau Tokelau, Malo Lawa. Distinguished guests, ladies and gentlemen, it is my special privilege to welcome each and every one of you to Nukunono and Tokelau. I trust that you will enjoy your stay on our island over the next few days. Enjoy yourselves for the next 3 days that we will be having the occasion of the celebration of the 100 years of the partnership and friendship with New Zealand. Our program for today, the opening remarks will be given by Elder Ioane Nui Tumua, to be followed by a very light coconut refreshment. And then we'll give the opportunity to the visitors to respond with a few remarks. And then we'll continue our program. Abahetai. Tēnā tū mai tāo, ka whakatonu to tāho. Tēnā tū mai tāolo, ka whakatonu to tāliki. Tōku aliki, ko tui o nuku, o te atua tēnā. Hau he matangi, ke moli au. Tui o nuku, tui o papa. Hau he matangi, ke ina atu. Kaya, tēnei, kua tū, kua pāmai,
kua maua. Te atua whakawhetai ki tau huahuanga, tau puleto, kua tau nuku te whakamoe. We give thanks to the Almighty God for guiding you safely to our shores. We thank you, God. Tulau ko Tokelau. Kabea ko toku tangata ake moli ai tātou kupu awa te whakatahinga a tātou. Te mamalu. Kua tau nuki malae o whenua. E jihai mat tātou tai ao tēnei. On behalf of Tokelau, may I say a few words to welcome the visitors to our shores. Malo ni. Whakamali atu. Ka heko tā kua. Te roloto mawalunga. O te mamalu o koulua. Pai a tawaliki. Tau tupu. Kai vene ia tuau. Tulou. Te na malo ka alongia. Malo te pamai. E vene ia tuai matou. Haelele mai. Ulu tonu mai. Ko Tokelau tēnei. I will not dwell on the Samoan culture and the words of Tokelau because it has its own manner. But I will say this to the visitors. Ulu tonu mai ki Taliga, na malo mai hamo. O ki mātou nai nonoho bewehe nei te pa te tūlanga ka pāki tātou ke. Ia, o te atua whakawhetai. Kai vene atu he alawa tūlanga na pāki tātou ke i hokotahi lawa te kupu. Holo te huala kau o te ono hai. I hohe me puapunga ki tātou o te atua i o tātou mua. While waiting here, we had no idea that today will end up like today. Therefore, we must thank the Almighty God for all the good things that has happened in terms of guiding you to our shores. Nā he warning. Mā tau malia ko la te polo kalame o te tātou mahutanga. Ka hai lawa he tamana pe he mātua e huia kaia pe mole manawa on hai. He vaenga lilo tēnā e o te polo kalame e tiha pe he vai tū lahi aheo. E hoka mole ai o tātou manawa, mo moli ma meti ngā, ke mahai o na hohani mai te aringi ke mauni kai, o te tātou hoka manatunga o te helau tauhanga, a wā te angai ki mua. Ia ko he tamaho ka ringa ia e wona tua i rangata uma, ka hilawa koe hia kai a pe tau matapongi a, ono hai, haka mali atu, whai hau tatalo, ke mauni tātou kalahia. Ia, koe ta mawanga tēnā e wona tua i tātou uma, ke manui e te mahutanga, tātou katahi ngā Tokelau, e tihai me te pāmai. Hoka te taila hele mo te awanoa. Just some words of cautious. If in the event that food will not be delivered to your good selves over the next few days, please take that as a fast. Say a few prayers in order to replenish ourselves, because although that is not in the program, but it can happen. Just a warning and a word of caution to the visitors in case that event will happen. Therefore, we ask that you pray with us over the next few days for bountiful and food to be delivered to your door. Yeah.
That's the end of the formal remarks from the elder. Now we will have we'll give the opportunity to the visitors. If you could have some remarks. This is give the floor to the visitors. Ia, o leo wa kingi ka wau pa ia o wa malo e lua. E ka maua e le kupua ma le lao ai ma le mau. Pe o ka ko ia i ngai kai au ma le umanua. Si eu I foi o le foi vai aso I lo ko soifua rangi mama. Ia, anda se foi o se soifua le fionga kai kai o malo. Lewa pa funga maua le pa ia ngai kuaso a wale kako kauranga os a wala usunga kai kai o sauninga I lau fionga ki a kongo ia a wao kako whamua vi ingo le kua ngai kuaso o mako mori mawinga whakasi I roko sirisira ma le mai kau le fionga kai kai o malo ma le penga malanga ia I le whai va venga ki kere o le kua ngai kua o kako moko ai me se foi ngai kuor ka ko whainga paanga ia a wār whainga Malo a Tokelau ai me se lava sira le basa lea e le whaingo fie te ka yanga ngai kuaso ia leo a mae o ngā Samoa ma karai foi le whonga mua ngai kuaso ia a wāpa I o whainga Malo ta o whionga le uno Tokelau ma pa I o kaupurenga whionga I miniskama suya ngu ia me se foi o Malo o le wharekoru pa ia o whainga Malo I o maku kele mo ngai ku kaulang ia a wār pa ia le kaku aku ngei Tokelau ia me se foi o kaku moku ngei mukunono ne wa kaku lau luo lea ua kako kiki ka wao ma ngai kuaso e alu ngai kuaso ma ngai afiafi o kako sulainga le viinga o le akua I le lilo I le langu e le lilo I le langu le viinga o le akua a wao le aso ko whane fionga le kai ma le whaururu o ko Tokelau a wāre wha moe moe o le se lau kau sanga wha mga kuinga a wāre whenga paanga ma le malongi o sina ia o le fwe lava e whae I le kau e ka whea le a wau a wāre sina ma le mai kau o tangaka soifua ai pei kai le alofa ku ngō le akua le alofa kau muli o le kako mkai le au mwhaafua in kako lau uof sila wha mako kuua ia upolu le kulae lima na fiafu a leo kako koe sila wha koe kiki koe kare si lima I le si a fiafu I le mai kau o kai o ma mako vai e le whaingo fiero ko malanga mai nana lea o le mika whaia o le loko a sa moa kai o Malo ma le whenga Malo a le o mako vai o mako mai kau o mako kilo o mako pai ai ia a wāre vasa lea li inga o le kua pe ona sa moa e le o sukar kai sa inga I la whionga ki a kongo ai me se foi wa sa moa foi pa I o ka kua via le yuka a kulanga so a wāre wha moe a wāre se au kausanga o le whenga paanga mi usila leo mo le mauinga le whionga I le kai o le Malo e whainga o ke whainga paanga mai lawa I kua awa mai se no mai le ngei kuasu le lama e wha wau leo o sila atu le whionga kai o le Malo ia o se kaimi o Samoa lea ka kala foi le ave o se ko fa e fai masui o le amo malo le Malo ai mai se foi o whainga Malo a Samoa ia a war kako whainga paanga ma kako whainga wo mai lawa I kua awa mai se o mai I ngei kuasu ra mako le ko rau winga so I fua o winga o pa I o ngei kua kako wakumu
Ai mai se fo la kauinga e kalesia refio e kai o malo ia o langa le pikola au fa mangingo fa malama ngisho vai ia o ape mai e ka ko mafkanga le o ka ko ia ile a makanga ka ko fa moi ka ia o pu o lar ni ingo le kua anga solo marge kwaso makaya se yo na vai ka ko fa mai ia se kai me nga vaku le sa mako upu sa wo for kai o malo kai o la ku re fiona Palemia ia a se foi o fa mo pe o ka ku ia ai ka ia sa mako fo fa pi a war kai o sa minga a se foi o ka po inga pa io la maku mo fenga malo Tokelau ia a war ge kwaso ia o sa mako upu le maskala e ku sai marge kwaso marka ko na uof se fai ma na ka ko Feiloaiga le o ku maki e ai ia taka niki nei ia awar maoka pe o maua sa wa ia awar ge kwaso ia ngui ge kwaso ma tai. It is with great respect to speak on behalf of His Honorable Prime Minister of Samoa, Uli Malo, and his good lady, cabinet ministers, associate ministers, and the delegation from Samoa to share what has been said by Deacon in the morning. First and foremost, we give thanks to our Heavenly Father for bringing us safely to your beautiful land, Tokelau. Although that you have been planning this from the beginning of this year, but as our Honorable Minister has said, if God wasn't with us, we wouldn't be able to face each other today. Tokelau and Samoa has a very long shared connection through our blood lineage, culture, and our people. Being here today, with Honorable Prime Minister and the delegation from Samoa is a living testament of that family connection. We're so looking forward to be part of the celebration this week, this coming 3 days. And our prayers to our Heavenly Father to shower our beautiful island of Tokelau with abundant blessings. Fa'afetai. Okay, the final item for today, we will have a youth from Malo perform just one item. And then we will proceed to our accommodation for the rest of the program for today. Kahai koe ua tu tātou hātele rau te Malo Tokelau, tātou e tutu malele ki lunga, ki hiwa mai ki tātou kaumalanga. Ne, o tātia te kaualunga, ai e maa ua tātou ka kene tātou taimi, ne, mole lau. A tātou lunga mai ka hai e tātou hātele. Ya, tu kuatu ke haula niko? Tātou e lunga o mare, ne, Tokelau? Ai le
Malo, Tokelau. Just one more announcement for now. The program for tonight, I believe it's scheduled for 4 o'clock, has now been deferred to 5 o'clock. Please, to give you more time to have a rest. We have come to the end of our official opening welcoming program. Therefore, again, we say, Pahetai lahilele, na malo, wena hoki te Malo Tokelau, wa kauhaga kiloto Taliga. Taimila tene, ana tua ko te 5 ko rai ta huiahui ni, tato Palemia hou, ka he ko te hoa. Ya, Pahetai lau mo taim tene, tai lau.